Amguri patwa klamalong purthimi akemang 2.0 pen longlia pata ke ronpon. Tortelang so lukhi pahar lapen long hu inglong habar aradatum kompanya phan longli pithek the busi so dak pen pachini pon. Congress lapen APHLC pen don pharoi sisu se aradatum BJP along kachepa okdun. National song Vande Mataram ningkan pharoi sirap hokep kichok Atul Bihari Vajpayee Bhawana long katalondu. Aprangsi Birta kila rado anaphan gardong bajirlo gardong non adaba Birta long pen samyu jang terangpi non arjuik tha Birtang tonpen. Karbi Longri kido abari matum long lia pata do etnang jipu Karbi Longri Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen bor iponsi purthimi akemang 2.0 pen prek jam constituency along long lia pata ke ronpon bom asonsi kedamtang phaikuni ni phai sirkep arni West Karbi Long Ronghang MEC constituency ke parlo amguri pathwa klamalong radatuma phan long lia pata ke ronpon. La solong lia pata ke ronpon along bang suri ke thom rakre pho arata tuma phan long lia pata ronpon lo. La solong lia pata ke ronpon ameyalong aluhiaman pen Karbi Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amor Singh Tisu MLA Dor Singh Ronghang MEC Long Bison B EMs MECs lapen kaprek man peng ke dotum chetong dut. Karbi Long Autonomous Council along CEM Dr. Tuliram Ronghang ing nilo pupen lak phora suri trok rapli arata tuma phan long lia pata pipon lo. Kapen giduk det arata tum long lia pata kaselam ja phan tangka kavi kisung pu chinisi KAEC pen Karbi Long arata tuma phan ake joy pen long lia pata pipon bom lo pusi KAEC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ning chepon. Board hol pen great sontimong Karbi Longri Abirta. Lak phora nilidin hot ningkan ke thomang bong pen kela BJP party bang det pen nili lak phora suri trokera pli along le pota ke joy pen lo la pen ke ko ke long le tum long le pota penan ka siksak do bifom kipi ke bifom ke endon je phanda tangka poisa ka dore do la pen ke yar office long ke bang revenue office ke bang tame ke dam ke bang ka siksak do theklong si council pen niltumisia decision enlo la pen ke ladak revenue ke long ke prai kutti ingkoi thong ke bang ni tum loss lo sitame ke ong dung arat phan ni tum matha sing long so tum phan ake joy pen long le pota pi et nangi pelong et nangi pu ateng ben si porthimia ke mang 1.0 rong lage si ningkan si pleng te ko pielo sita nili langdam lo along tame long le pota ke long le dupik lang nili mai meeting dam pik phala soke da muta pin pura lo pen chenglok long le pota ke long le tum du ulang la pen isia bang ke forest long ke do ningkan long ke do phala so ningkan ke do tum ta me ningkan throk kep ningkan throk skep tum ta long le pota pi long le lasi forest right ek ateng pen 2006 ateng pen clause 3 la pen each pen je ateng pen je forest long ke do barim to me inglong so tum han ke long le pota ke joy pen pime divinity par pen la so teng si ke do barim tum phan inglong so tum phan ke tribal tum han ke long le ke joy forest long ke do tum phan me wildlife sanctuary no la pen ke Council reserve forest no la pen ke proposed reserve forest no itum long le pota ke joy pen ron pangcheng pon bom si claim pon bom lo la pen ke ko ile tum phan dak long le pota ma dak bang ke suri ke thomra pharo kre suri ke thomra bang kre photo man si long le pota ke joy pen piniro rong khangara phandet bithung ke ani si ron elo ta bithung ke suri kre hini abang puang phithon ron elo la sofi fuluni ta ron elo ajak non ro along tina consensi ta me porthimia ke mang pen je inglong sutuman pen ke la ta ke long le pota piaji ethe tuma long le pota power nange picheng ke council ke long cheng 1952 23 June bang ke ile tum phan ke allotment sitting a part la pen use la ke thoma bang ke tuman long le phelanga ja kong il tum nang pilo la si inot bahini tum dak
penan real chitiar se longle pota kipi ke lapen ke dharna dodam se je council ben kipi longle pota ke lake duplicate po sita ile tum council ben longle pota pi pota ke prime minister chief minister dakar benglong longle ke pota na pg ke dake aron gali na tum ki unei sita ni tum council ben sipile land belong to under kar benglong autonomous council asil longle phelang ke kar benglong phasi il tum na hodai betla asil tum pota pile tapi nili ningje dak 19 nikan Farokri sirkebra pokera isi 17 November la nikan Farokri sirkebra pokera hini 23 June pen aprang ke bang tumke ke dobarim lo ala sotke apela tumke inglong sokali puita apualar la ke asopo ke la soka transfer kimia pota ke pipe dala soka transfer bangke ola ke dobarim tumai piji la ke rat amailong ta ningje lo la pen alang letum asong ke do atuman hang pensi hal tuman angno ta ninge daklo japo bo Pholoni MEC constituency angkang Pholoni revenue circle ke parlo torte langsu lukhi pahar lapen longhu inglong hawara long KAEC atumpen pump storage project PSP aphan a company atuma phan longli ki PG pu along la so hawar aradatum chikroi dunde longli pithek the pusi rathor pak pen kache songpon Panong lepek thek PSP panong lepek thek PSP go back PSP go back PSP go back PSP go back go back La so hawar rong ingkoi rapli aradatum hakwa hutpen la hai hawara long ason kachuti ki pensi chubochi ibomlo bonda la so long li company atuma phan ki PG puke chikroidun thekthi la so kachesong ki ingtonte ke bangjiar ni la ansu si kachesong sai deng ponthuji pusi radatum sodak pen pachini pon non PSP power store pune pene la so ki biji la so project bang ke tum lukhi pahar gang bralo nile tum ke kache don nun ji po phana bang ka phialam lo non kipu alang tum compensation nang PG pu ne tum ke compensation na paisa leke nang ji gali ne tum ke longle si nang ji longle si nang ji jong sila so kom project nang cancel bithek the polote non e prangmen ke majok party pu pelo non sulibom non ruling bom party tame non e prangmen ke ne tum lukhi pahara war ke meeting da wang longle hada karong ke nang ceklang longle ne tum nang e plung lo jong sila so longle jong sinang chi polote akola solong le yong sinang pithek nang cancel pithek la so a project jong sinang cancel pithek pote nang tum phan anso se CM pencenglok MP MLA la an tum phan tani tum kurwang thupa jirji sitame la solong le project jong sinang cancel pithek the pote pini nili lukhi pahara gangbura si pulo niliman ramsing ronghang la pini ben ke yong sila so cancel je phanal tum nang ning matha the pulote lukhi pahar ke nang tum phan ka dimabe nil tum rong pen ke la ano mane jong sia ko kroi kre poten ni tum che song pang tuji la ano che song pang tuji rong ko rapliara ni tum nang thor pak si CM hem tamen ni tum nang terji nang tum rat thor pak si CM hem tamen ni tum nang terji MLA hem tamen ni tum nang terji ne tum nang che song ji la ano ni pini an ken ni tum ni ning punglo athen ni tum council long tamen ni tum memorandum pidamelo ha ta non anta reply nang pipe ako ni tum media hoi pen tamen ni tum ko ane lang ni tum phan pachini alo sitamen ni tum phan anta reply ve mati cancel ja phara lang tum ave non anta forest sinang toy bom lang ha konane ne akethe konana ne amunit ha china to ha konane ne amunit sinon tani tum inglong be thenang toy thapra lang ha da arong aso ke inglong aso pumanang lang ro pumante ni tum phan ke ni tum munit kalima non alang li tum MP MLA ki man tanil tum rong aso ben salang tum ke man ma tidi kalima lasin nang le tum da chema tha noi CM sara ke hai MLA ke hai ma MP ke hai same nang tum da ma tha noi o inglong asor pusta me la tum ta Karbi lo la tum ta munit lo la tum ta pokdo apiso asodo pura mathara la so project bang nang cancel pisera ko pini pe na pangbong la so inglong along pensi lo theng han churi bom si hakwa hot pensi chubuchi i bom bang bom lo
la sila so inglong along PSP kaselam ji pu along ke chikroidun de chikroidun thek the pusi la so hawar arat ni maria tumpen KAAC CEM Dr. Tuliram Rong hanga phan kachuningri project nang big the bilong le nilihin ban ke bilong le big la se nang le media petung tumhin kanta nang juneng lo nang le tum phan so dak ben la nang bang da iten nilihin ban ke nang churi parji la se angko nili tumhin ke prosesan dame na ite dam egi nda prosesan dame na ite ni tum dam egi angko arle the tum dame lili tum along ke camping wang long le mai meeting ta nang do long le angko nan ke lili tum phan ke ko bilo ela mo pen ke mus anik lo eri chimun ta ching thana la an ke chi ni chi thok ta nang that igal la sa phita kan lang angko arle the phan ke dor sing rong hang phan punoi hen o bang tu ka son miso si ile par pe te the pa son thak thak dor sing rong nang phan ta ni ta pen sun pa hai iglo la sa pa hai det ben a phi ni tu phan nang lai ma nang lang le jok se non ke thonam pu ta phi ong nang ken sat ong bang a khai phan ke kang hon karbi karbak phan ke non a bang ke pe chitu lu brakat noi pu se na pu iglo la se ni tu ka ko na lo ni li su man ni li su mar pe na se ni tu ke ka thai do la ko na se ke do dam thai do la ni li tu ka ve iglo la se nang li tu mi dia pu tu mi pen ta so dak pen alam nang bang dak pi igno la se ni li ke la me than ta la an theng e la MLA kilik nangate bokbo majok rata tum isya party penchi udung si akapreka party along kaching bedun chejeng toy ason lasong si tim Karbiang long atum benta noni phong MLA kilika hot Karbiang long along kedu akaprek a party atuma phan kapa rempe meji pu kabor iponsi Karbiang long angkang prek jam adimalong BJP kang dangamai kang ni bom asonak thaksi West Karbiang long rongkhang MEC constituency ke parlu Tengkera langsung PS Phangking Tong aklamalong BJP kang dangamay kang ni. La somayelong Congress la pen EPHLC a party pangrumpet pen don paru isi susi aratatum BJP la so BJP kang dangamayelong aluhiaman pen Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amor Singh Tisu MLA Dorsing Ronghang MC Long Bison B EMs MSs la pen BJP along klembang phubang phiatum chetongdon Tengkira langso hawara long kaching thura sai ki klem ponja phan rata tumpen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang phan pinpuralu pajirdun lapen pinpuralu kapajirdun ateng pen kaching thura sai klem pon pupusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipipon Kongres da khala James Ingling hai si alang si James si alang si patit konsi PSLC office bijar si ke BJP party long klemra pernang pu don pharani so se bang phubang phetum pini PSLC la pen Congress tum si dak elitum party long na chope out don lo a vote bang ke don pharoni long te bang suri sibak do kok ta hai pini da bang ke lasi ni tum teng pon lo ka preka sai ka li da bang ke Congress pen PSLC chi open si itu party long na chope out don lo la pen ami bur endam na pi puthak la hai bang ke nili ning kan siang bong da ke claim pon da je phan nili lam chak pikang lo ben claim da claim pon dat po Jumo vedet pusutami kedam tang kilik hot APHLC along ki claim kedam chepaduk dungsi APHLC a party phan penang an PS along pahai ponlo lapen PS ke haya dimalong APHLC ameipu IS retire je ai kathar nang chihumri ji pusi nang pachini ponlo bonta kilik ju det pen meipu IS retire je ai kathar aphan birta pideta nang chihumri aphan wang bedet lapen EPHLC party atum non iphong da kilik ke haija phan ning ka che thiawi lasi EPHLC pen don thom kep susi atum EPHLC pen chi udun si BJP along nang chepa okdun lo pusi EPHLC party pen ka chepa okdun James Ingling pen pachini pon Borthol pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta ha first element ke James Ingling lo na nili
APSLC pen BJP kasepok idun alama bang kelalo kedam tang ke klaim pen kedam setame nili metang cuma beda setame nili bor ipidun peglo lapen ko anane bor ipen nili tu APSLC pan kapahai tang ong dungan pahai lo lapen da setame alang litun pulo ke hai nai APSLC APS along ke putot jai kathar sini tomban chihumri ji pulo setame la sopenda seta nili tom pan nang chihumri re lapen nitum khobor lo setame nili tom pan lam marek ta tinte bon seta nili tom bang lapen anta piyo pen claim thulang dam bom lang claim bom lang setame alang li tom pan ke claim kedam setame lang don lo ning kang samse lapen ke chok che thek don long lo athema alang li ke claim ke hemprek ke itum siwan pu itum APSLC yong si ke hai lo te itum se hemprek wan pu alang ke hai ji konat kan lo lapen ko sona jakong si hai po mohe de tuma CM salta ni ye kang lo APSLC oke MP ta ave MLA ta ave hajar pita ave ladakh Karbi Anglong da de Assam da de han Nagaland ta ave si kang lo la sona taksi ni li tum ta matha lo la pulo tante hili tum ke dak kichom ave pini ni li tum APSLC pen ladak do kadowe bang thongkep raisido solo nang tum kaching thola wal sai BBC pining dia lo pidon la so kaching thodia war sai bang ni tum pidon lo CM salphan ni tum pidon mang ke lang la pen towar hili hen pen pidon lo kena non lom kedam tang nini bag dolo lam nangkai bok thudo setane lega lamboy pidon de lo athe mane kilu to ma chatuk bom blote kilu tum ke lapuhan lo ke so si ang theke pini hala lamboy ang theke pini peklang lo CM sir Veskar Bianglong Ghelani Atul Bihari Vajpayee Bhavana Long Priyachiklo Niphai Sirkebarni BJP Veskar Bianglong District Committee Atumpen Chepatir Pipongsi National Song Vande Mataram Ningkan Pharoisi Raphokep Kichok Misenpen Talondun Vande Mataram Alun Ketok Abang Phulaki Bankin Chandra Chatterjee si 1875 Ningkan si Tokpanlo Bang solun pining ningkan pharoi sira phokep kepleng India det adang pi along setami kaduka vitami talondun lo lasondak thaksi BJP Veskar Bianglong District Committee atum tami Vande Mataram alun ningkan pharoi sira phokep kichok chikimudun lasolong ada porphai kri si pen Bharat Mata phan milur kai ponlo lasofi Vande Mataram alun lunpon sikijutsi semedeng ponthu Bangso Jai Mekalong Aluhi Sarpoman Pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amor Singh Tisu BJP West Karbi Anglong District Committee President Rodip Ronghang EMs Mrs. Lapen Morcha Kedo Anatum Chetong Nunsi Jai Mek Misen Pen Pachunpo Borthol Pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta Ada kejoni dong ya? Ini bangke, tawar ke bangke lah, monting condro, cukup di bawah white alang disi, kita asal kalau seperti kita ikan kri dari 75 ikan siapa, so alang kami angkat he, memang mau sila lagi ikan baru sila ikan cok katalon, kalau dia jual dapat orang ke komen kan datang, lah ini pasti konsi komen dan ke jual datang. Ada juga lo lawan nola bangke dia parti kan sedang orang sedang dia sai yang mau terbiasa kan mesti kita dan parti kan mesti sai yang sedang solo nang itu kudak sedang pono solo lagi kita joining Pinya Abirta Lansi Kangton lo Kardong